Horas ma dihamu amanami inanami. Huriani tuhata naing pukau tama parminggota di bagasan manuguton martang yang nahohom mahita. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 17 ayat sada rodi ayat 3. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Songonot dohatani Tuhan Jehovah, manang ise na mamalehon hamalateon, ido na pasangap au jala mambahed dalan, asa hupatuduhot tu ibana hatuaun ni debata, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pergogo na suhatu dosan jala para siroha. Hupaserep hami rohanami di jolom jala hupangi rohami tuho. Sailehon asini roham manggohi rohanami. Jala sodangi rohanami marhite-hite tudim. Asalam hutingkalo kami nasa dosa nami. Jala hutingkalo kami hatam na badiay. Say payan mahatam di bagasar rohanami. Asa marparbuin na denggan hami, marpangido hami salut na imarhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Inhon mapatini debata di minggu 10 dung Trinitatis, ima tersurat di Heber tolu ayat 12, songonon ma didok disi. Matahon hamuma ale akadongan sotung terdapot di manang isepe sian hamu rohana jahat naso porsea na manudalhod debata na mangului atong rap mangidogugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata say pergugui mahami mangulahobban obar tupatikmi. Amen.
sata tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan bonar, parasi jala partaluk ni roha jalan basar doho, say marpangulahi maroham midahami, dibaheni sese sama sudedo sanami, dang adong nahu pangasaho kami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaho kami tujulom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabige mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Adong do dihita situa ni malim na songoni, nahudul dusiamun ni habangso ni hatungamun di banua gijang. Di baheni tarbahin ibana do panguluhon ro di ujung na akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu debana tongtong, asa ditangyakon nasida, hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata epistel di mingguta sadarion tersurat di Lukas 10 ayat sada rodi ayat 10 tulu tajaha ma marsika soring. Laos didok ibana ma tu sisiani adong masa dahalak namora namar juara bagas. Jadi terbortik matu ibana di pasasehon juara bagasi artana. Jadi mahwasari ma juara bagasi dina bahenon na ay buaton ni tuan nai nama sianahu hajuarau ni mamakur dangadong begogokku manehenehe maila au. Jadi sada-sadama di jau nasida persingirni iduk nai tujulona didok matuna perjului sedia sigara ramu tutuata alusna 100 bensini gabeneno manuk udana alat tuna asing mose didok yaho
Sedia do sigara romi 100 tahunan eme gabidok matiwana alak masuratmi dungi surat tomma 80. Jadi dipuji nama keluarga bagus nanti. Aupe hudok madihamu lului hamu madihamu ale-ale merhite-hite mamun nageduki asa iya dung sudai gabi dijakkom mahamu tuha bagasan akka parmeamos sugut. Ia aposan halaki aposan maibana namina dua. Ia gogedu ibana namina. Asa molo sohaposan hamu mangaraduti mamun nageduki isema atong pasahatto tuhamu artana tutui Cuman ini aposan kalima berbalasan namina. Ise mau menelpon Tuhanmu na Tuhan dia. dang hauluas sada somang dua iduk say hosomat do nasada haholongan nasada nari hobbarat do nasada tuisono do nasada nari dang hauluo kamu debata rap dohot mamoni ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jalan nopiopsa amin.
dakoma hata haporsiao tei songon hati dakoni dongat tasa porsiao di sadok portivion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama parguguna suhatu dosan natu mo palangi doho tano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di porbadia adorang suhabubuan ido tuhata natu maun na birnit di panguhuman ni Silatus na matatarpajal libana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgu lau hudul tu siamun di debata Jehova amanai perguna suhatu dosa ni disima ibana pemulak suku tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jaladong sada huria na badia huria atau potani halak Kristen akka na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate dohot dia nguluan na surasuda amin.
Salam. Titing Minggu tanggal 10 September 2022. Sada Romawi Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima minggu pasapulo patot dung Trinitatis. Dohot topik minggu dipatibul debatado akan nadangol. 2 Romawi parhobas dari minggu sadarion tanggal 10 September 2022 boy meta jahat titing madang di slide monitor. 3 Romawi titing namasa sada dakdanak nasorang. Nah di hari Senin tanggal 22 Agustus 2022 di basa-basa otuat tadosa dakdanak bawa di keluarga amata wantoles mana silalahi. Inata Stefania dia Lydia Mutiara Boru Purba. Siakuta Jalan Bengan Solo Tolu nomor onom RT 4 RW SBS Harapan Jaya wilayah Kanaan. Hipasdo dakdanak suangsoni nang natorasna. Tatanya komadak danaki asa sibru magodang jalamar habiaran tu debata. 2 Ruas Nataba. Mamuka sadarion minggu tanggal 10 September 2022 di Jalodo gabe ruas ni huriata ima keluarga amata Edward Daniel Simajuntak inata Argayani Sartika Boru Siregar dohot sada dakdanak bawa Siakuta Taman Titian Indah Blok L2 nomor 20 wilayah Nasaret. Naropi Dasian HKBP Palu Resort Sulawesi Tengah Distrik 10 Indonesia bagian timur. Anggiat maruas nebarui gabe ruas naburju di huriata. Dipangido matu ruas nebaru asa jongjong di bangkuna. Maulate. Ruas Napida. Mamuka minggu sadarion tanggal 10 September 2022 keluarga ni amata Rudi Hartono Hutapea inata Paris Boru Pasaribu dohot 2 halak dakdanak bawa Siakuta Rawapasung wilayah Eprata Pida Tuha KBP Lubas Soit Luban Sudul Resort Sipaholon Distrik 2 Silidung. Tatanya pemanasida asa gabe ruas naburju di huriai. 4 pertanyaan wilayah. Di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 20 September dohot tanggal 21 September tahun 2022 songon nasomal patupaon ni huriata do pertanyaan wilayah maringanan di Garejaon. Masuk pukul 20 WIB. Alani ni sosohon matusude ruas ni huriata Aseria madohoti partangyangan ini. Hari Selasa wilayah Judea, Sion, Galilea, Yerusalem, dohot Kanaan, nama kasuton partangyangan ini wilayah Kanaan. Hari Rabu wilayah Bethlehem, Eprata, Jetun, Hermon, dohot Nasaret. Nama kasuton partangyangan ini wilayah Nasaret. 5. Pembekalan seksi A HKBP Distrik Sapulusia Bekasi. Di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 24-25 September 2022 HKBP Distrik Sapulusia Bekasi dohot Persekutuan AMA Distrik dipatu pada pembekalan seksi AMA maringanan di Hotel Bintang Jadayat 1 Bogor, Jawa Barat. Huriat tanah ni dohotan ni 2 halak tatanya koma pembekalan seksi amai asa mardalan do denggana. Onom Festival Ben Naposo HKBP sa Distrik Sapulusia Bekasi. Huriata madohoti Festival Ben Naposo HKBP sa Distrik Sapulusia Bekasi. Nandi dohotan ni Ben Naposo HKBP Resort Harapan Jaya. Huriata madapat juara sada dohot best player di bidang Taganing. Parhalado dohot ruas medok mauliate tu Ben Naposo HKBP Harapan Jaya. Tua Yesus mamasu-masu. Pitu pihak seksi remaja Naposo Buluk HKBP Harapan Jaya. Di hari Sabtu tanggal 24 September 2022 pukul 10 WIB Sahat Rodi Nasidung. Maringanan di HKBP Harapan Jaya.
Seksi Remaja Naposo Bulung HKBP Harapan Jaya, Patupahon PA dohot tema dipilih untuk melayani, memilih untuk melayani. Pinangido tusude remaja dohot Naposo HKBP Harapan Jaya, asa dohot madohoti acarai. Tatanyakon ma asa boy mardalan denggan. Opat Romawi, parhepengon. Parhepengon ni huriatta mingguon boy mata jaha dititing. Saldo kas ni huriatta per tanggal 10 September 2022, huria dohot diakoni 207.931.860 rupiah. Pusat 50.755.500 rupiah. Pembangunan 2.400.000 rupiah. Transtoria 6.350.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 6.600.000 rupiah. Las ni sosohon matu sude ruas ni huriatta asa tagarar ma pelian bulanat tabe, pelian parmingguan virtual na dipatupa di bagas nang janji imat tabe. Tuhan ma nama masu-masu parhepengon ni huriatta. 5. Ulang tahun. Torop ni ruas ni huriatta nama ulang tahun di mingguan godangna 34 halak. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun. Hatani debata nama dok di pestalmen ono plutolu ayat walu. Ai hodo nama jadi pangurupio diau. Jala tarbahenau marolopolop di linggomni akka habongmu. Songoni matiting nama sa dihuriat tadi bagasa saminggon. Tuhat tama nama masu-masu. Amin.
Di bagasan las ni roha dohami tutu Tuhan sadarion di papungu asi ni roham na mga ramoti dohot na mga lehon hahipasod di hami. Ro tu bakas coromon Tuhan marsoba mamuji pasangapon guar muda badiai marpungu hami Tuhan akan tinubus ni mudar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus maka mulia tehon asi dohot holongmu naung pinapatarmu di bagasan panggulmiton ni ngulunami. Tuhan di bagasan obason naing pakulinganmu mahami saluhut na pungon. Todim na badiay matoktong na madongani hami. Mangukap roha dot pikiran nami. Mangajari hami saluhut na. Asa anggiat bui ulau kami hatami nagabe hangulwa di hami. Makuling maho Tuhan nungaradi hami tumangi hoca. Tangihon mapangiduan nami mangasahon guarni anakmu Yesus Kristus. Oloi mapangiduan nami asiroham. Amin. Shalom madita manginang. Barita nauli nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion ima minggu pasapulopaton dung Trinitatis. Dibuat dosian buku pesalmen 110 ayat sada sahat rodi ayat sia. Songonon ma didok disi. Jalan agabe topik di minggu sadarion ima dipatibul debatado akka nadangol. Haleluya, mamuji mahamu aleaka naposo ni Jehovah, puji hamu ma guar ni Jehovah. Pinuji ma guar ni Jehovah olat nyon rodi saleleng ni lelengna. Sian habicaran di mata ni ari rodi hasudutan na do si pujion goar ni Jehovah. Tumibul do Jehovah sian saluhut aka bangso digijang ni aka langit do hamuliaon nai. Tung ise masongon Jehovah de batatai tiboni ibana marhabangsa. HP di paserep dirina manatap na di aka banwa gijang dohot na di tanoon. Ibana pahehon na met sian orbuk dipatibul do na pogosi sian gabbo. Lau pahudulo ni ibana top dohot akar raja ni bangsona. Ibana payan paropuan nahol dijabu gabe ina nalas roha mida aka anakna haleluya. Ido sahatna hurian itu hata molo sadahalak mamuji ima ala adong keberhasilan manang adong tarida nauli nadenggan di patupa dungi gabe tapujima sasahalak di bagasan pardalanan ningguluta jala par pesalmen naung tajahana kiningan lau mangajak akan naposo ni debata mangajak akan naporsea di debata mangajak akan naung hinaholongan ni debata di bagasan pardalanan ningguluna asa toktong laho pasangapon goar ni debata ala debatado namadongani debatado namarmuduhon debatado nampaluahon jala debatado na mangasi saluhut akka naporsea ala saluhut pabainan ni debata na denggani diaka naporsea di ibana ala ni ikon toktong ma naso jadi macohot akan aporsiai lao pasangapon dohot laho maka mulia tehon madok mauliate tuadopan ni debata ala ni pangaramution dohot panugunugun ni debata idop bain nadi dok para pesalmen ini nakiningan haleluya puji ma Jehovah ala rodi saleleng nilileng nado asini rohana didok nakiningan sian
habicaran di mataniari di ayat tulina kiningan sian habicaran di mataniari dohot hasudutan asa sian nabicar mataniari manang sian nadung hehe sita sian podomata dungi pitor talop pitangata tapuji debata sahat rodi na botari muse sahat rodi dinanaing peak kita muse tu podomata asa saleleng di loas debata kita mangolu mana manggulmit toktong ma kita laho mamuji pasangapon guar ni debata alanya hanakinin ibanado debata Jehovah nasun tibul ibanado debata Jehovah na marhabangsa molope marhuaso akka na marhuaso di Portibion alai danghot huaso naikon boydo muse salpo kekuasaan manang jabatan manang na dia rupani nama baen ibana gabe balga di tonga-tonga di Portibion alai dang manoktong alayang go huaso di debata na manopa Portibion dohot isina baik di Banua Gijang di naroi bana siap Banua Gijang rotu Portibion anggo hamuliaon ni debata Jehovah na hotdo rodi saleling nileleng na hamuliaon ni debata Jehovah dang macohot anggo hamuliaon ni debata Jehovah anggo hamuliaon manang hasangapon ni jolma na di Portibion boido macohot jala salpo alai anggo hamuliaon ni debata didok nakiningan hotdo rodi saleleng nilelengna jala ganup halak na porsea di Tuhani naung majalo asido tolong ni rohani debata ikot toktong ma odop sahat rodi saleleng nilelengna laho mamuji dohot pasangapon guarni debata alani do bana didok nakiningan tung ise ma songko ale Jehovah debata tai tibo ibana di habang sana di bagasan hasrepon manatap ibana sian Banua Gijang ro tutanoon ima dina pinapatar ni debata holong dohot asini rohana di bagasan Tuhan Yesus Kristus manatap ibana sian habangsa para sian nai dinaung madabu jolma dinaung madabu jolma natino panai tu bagasa dosa jaladanga dong boy lau paluaho dirina anggo sia dirina sadiri ala naung madabu tu bagasa dosa alani asa boy ibana musek hehe sian gabbo lisop ni dosa naung bergumul ibana rap dosai adong ma naikon pangurupi nama buan manait ibana sian gabbo lisop midosai alani holong ni rohani debata ima Yesus Kristus natuat sian Banua Gijang manopot akka natino pana naung madabu di bagasan dosa asa diangkat ibana muse gabe akka na maka biari debata gabe akka anak ni debata ido bana ido ibana nakiningan ibana pahehehon akka na metmet ibana pahehehon akka na metmet ibana laho mangangkat sian orbuk jala dipatibul di bagasan asini rohana di patibbo akan pogos sian gabbo didok makin si jadi ima patuduhon holong ni rohana di naung madabu jolma manang halak naung madabu di bagasan hadus sauni gabe aka halak na metmet gabe songon halak orbuk na somar lapatan ala didosai alai
gabe diangkat mak sian hapoguson nai. Gabe diangkat gabe aka anak ni debata. Gabe dipatibo ma. Diangkat gabe dipatibo tu bagasan hasangapon ni debata. Gabe didok nak kininga disi lau pahudulhon aka bangso dohot di tonga-tonga ni aka raja. Jala aka namet meti namet na mardangol na pokus na mabalu na sopot semarama aka na mardangol na di Portibion. Na mardangol na di Portibion diangkat debata. Diangkat debata dihaholongi debata jaladang di pasobu akan nadangoli akan di bagasan dosai dang di pasobu ibadah mate di bagasan hadosaon. Alai disuruh ma Yesus Kristus lau paluahon mangasidot makokop manait hitasian gaboli sopi dosa ala di balga dohot asi di rohana lau mangurupi akan met na di Portibion na di Tanoon aka jolma pardosa asa gabe di ain gabe akana konna gabe boy marlas ni roha gabe boy malua gabe terselamaton sian ulaon naso hinalumuhon di depata gabe marhai baruon di bagasan panobusion ni mudar ni Tuhan Yesus Kristus gabe malua jala selamat aka halak namet nani dok na disonak ningan imanaung madabu di bagasan dosa bahkan di dok nak kiningan aka paropuan nahol dijabu jala aka paropuan naholipe gabe diangkat derajatnya sadalak paropuan molo di tonga-tonga di bangsa Israel molo so manubuhon sada yanakon pamana mungkin boy dosa rupa nang dihalak batak molo hol nunga marhamulian alai dang tubuan anak didok mai hol jala dianggap do derajat nyon tung macai met diadopan ni tonga-tonga ni bangsa Israel bahkan dihalak batak pe molo somar keturunan pitor dianggap do nomor 2 alanima jalalaus ido na taida rupani nang di perjanjian lama nahol ima si Hana nahol dot si Sarah alai di patuduho debatado huaso dot hagogo onna gabe di papatar debata asini rohana tu akan nahol nasoboi be nian sasitong na sian medis manang kesehatan alai diadopan ni debata tukdo salhutna patu paun ni debata mololo morohani debata asa anggo diadopan di debata murado saluhutna mololo morohana jala molo di papatar debata asini rohana na boido akan nahol gabe tubuan songon si Hana nangpe nungajut rohana dibaen ibangna si peninna ala si peninna tumubuhon anak alai ibana dang tumubuhon anak hatihai alai roy bana tu bagas coro ni debata mangido pasahaton holso ni rohana pasahaton keluhan na pasahaton ahanan ya dopan di bagas nguluna gabe di papatar debata do holong ni rohana di tangihon debata tangyangna gabe tubuan anak alani gabe boy mamarlas ni roha aka paropuan nahol gabe boy marulopolop gabe boy nasida majalo pasu-pasu dengan basa ni debata di bagasan panglumiton ni nguluna asa
ido na pinaingoton na di bagasan parminggota manang sadarion marhite hata ni debata marhite na pinaingoton ni parpesalmen asa unang toktong kita dao sia debata asa unang lupa hita toktong laho pasangapon dot mamuji goar ni debata di situasi kondisi manang aha penata adopi di perdalanan ningguluta di Portibion asa odop mahita manang manoktong mahita sian manogot sahat rodi nabot ari toktong kita laho maka mulia tehon pangaromotion panugunuguon dohot padonganion ni debata di bagasan nguluta asa sahat rodi di pardalanan ni nguluta di Portibion unang lupa hita toktong didenggan di bahasa ni debata naung pinasahat nato hita ima marhite-hite asini rohana naung paluahu kita mengangkat derajat tasian sian namet-met manang sian gabolisop di dosa alai gabe dipatibul kita dipatibul dipahehe kita alani do ima neng si halat conota didengan bahasa ni debata di bagasan holong ni rohani debata naik toktong pahingot kina balga ni pangurupion ni debata alani toktong mahita saleleng dingoluta di Portibion lau patibulhon goar ni debata pasangapon goar ni debata marhite-hite puji-pujian marhite-hite parange nang pabainata saleleng di Portibion nagabe songon palacon rohani debata dinaung tahilala pangurupion dohot padonganion ni debata di bagasan uluta di Portibion unang ma lupa hita mamilangi pabainan ni debata di nguluta di Portibion dina di loas hita marhosa dina di loas hita boy mangula akau lauta jala dina di loas hita boy mampu lau mengadopi pardalanan ni nguluta di Portibion ibana do namu mampu kita sotung tapikir rupani ala ni gogota manang ala ni bisukta manang ala ni hapis tarata hita ubana boy hita boy marhasonangan boy marhahipason i ala ni denggan bahasa ni dipatadoi di pasahatu hita ala ni toktong mahita mamuji pasangap guar ni dibata saleleng mangulu hita di Portibion ima songon tada ucapan syukur ta didenggan ni bahasa ni dibata naung paluahon dohot makokop dohot mangalehon salhut akan narikot di nguluta di Portibion tuhata matoktong namadongani marmahani hita jala toktong mahita uduk serep mangului hata ni dibata saleleng di Portibion hita asa marsangap debata marhite-hite panggulmi ton ninguluta puji ma debata salileng ngulum jala toktong ma madok mauliate amin martangyang mahita mauliate madiwali Tuhan debata manami diasini roham na mangaramoti hami Tuhan di kesempatan na pinasahatmu Tuhami boy hami manangihon soaram napaingoton hami Tuhan marhite parpesalmen majauhok kami songon akan naung pinaluam hami Tuhan songon naung nyangkatmu hami gabe aka anakmu di adopanmu asa toktong hami Tuhan sidok mauliate mamuji pasangapon goarmu na badiai di pardalanan ni ngolu na pinasahatmu Tuhami ganup ala hodo na mangaramoti dohot na menyelamat tok kami tapi boy hami Tuhan mangulahon madalani aka ari-ari na pinasahatmu Tuhami be jala unang marpacohotak kami Tuhan laho madok mauliate di adopanmu alai toktong ma ukap rohanami saliling mangulu ham di Portibion asa boy hami Tuhan gabe aka anak nahinal holonganmu
natau pasangapon guarmu na badiay di ngulu na pinasahatmu di hami di Portibion. Asimarohamali Tuhan, toktong maho na mangiring-iring kami. Tiroy hami Tuhan, marhite todim to di porpatia. Asa todimi Tuhan, na toktong paingoton dohot mangajari hami. Lau patupahon aka ulaw na denggan saliling di Portibio kami. Nagabe songot tada ucapan syukur nami. Tada hamuletion ni rohan nami tu adupanmu Tuhan. Asa marsangap ho marhite panggulmiton ninggulu nami. Asa gabe akahap na poso haposan hami Tuhan di adupan. Atau ngasih marohamali Tuhan. Sahati ho mangulu nami. Pasu-pasu saluhut ruas ni huriam. Namarpungu di bagasan sedarion manangihon hatami. Say luas mahatami mian di bagasan rohanami bi. Palas rohanami laho pasangapoko. Jala dia ke ruas ni huriam nasoboi romar pungu pasangapon guarmu di bagas coromon manang na subui nasi dali Tuhan manangion hatam sadarion alanya kapasahiton sehoma namang leon hai pason di nasida toktong tiroi nasida Tuhan asang giat nasida petoktong dang lupa nasida laho pajono kodirina tuho mangido pangurupion rot asini roham dinguluna asa toktong marsigatung nasida tuhali Tuhan jala patuguma haporsion nasida marsi hohot laho majo guarmu nabadiai pasu-pasu masaluhut na ruas muna di bagasan parsahiton leon nang hamalumon dia ke parsahiton di nasidapi Tuhan di batama nami nang diai ruas ni huriam nai baru di tonga-tonga ni ruas ni huriam hakapi harapan jaya saya bayin manasida gabe ruas na burju na toktong makabiari ho di bagasan panglumitun ni nguluna jala ruas na pida saya ho matoktong gabe patupahon na sida dia kainganan na baru gabe ruas na burju muse dia kainganan na pinasahatmu Tuhan di batama nami nang dia kaulaon di tonga-tonga ni huriam HKBP Harapan Jaya say homali Tuhan namar guguihon hami naposom kaparhalado ni huriam sada di pagasan hatami lau mangulahon padimudimun nang di tonga-tonga ni ruas mupe pasada hami Tuhan lau marpanguluyon marhaudukon di adopanmu Tuhan ruas muna di bagasan nama ulang tahun di bagasan samingguon Tuhan saya leon malas ni roha di nasida ajari nasida Tuhan madok mau lihat tuho di umur na pinasahatmu tu nasida saya patau manasida Tuhan maka mau lihat tehon itu jolom jala patau manasida lau pasangapun kuarmu nabadiai homa toktong namang gonggom nasida asa toktong Tuhan nasida di pardalanan ninguluna toktong patauhon pajonok dirina lau mangulahon aka ulon lomoni roham Tuhan di batama nami nang dinalau mulak hamin Tuhan sian bagas coromon anon sahat tu tanganmu madaking nang to dinami ramoti mah saluhut ruasmu nang dinalau mulak nasida non sian bagas coromon manang tu dia nasida Tuhan mangalak kasadarion ho mana manggonggom jala na mga ramoti jala padau sian ragam niaka parmaranang hasusaan saboy hami Tuhan marlas ni roha maka melatihon akadinga di basam ima pangiduan nami Tuhan di bagasan obason tangihon ma pangiduan nami mangasahon guarnia nakmu Yesus Kristus oloy ma pangiduan nami ho Bartolomeo ni roham amin marede mahita laus tapasaha ma pelihat tanapa dua
martangyakon mapelian na tapapungon to dopan ni debata martangyang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan dohot na saulibasa na mauliutus hupasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabe wap na hudjus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasia kami pelianon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadami godang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di banotongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago ayo pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita disodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asi marohana midahita didopakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala dipasaorhon ma damena tuto ditabe